Hello agus fàilte oirbh air ais gu Speaking Our Language. Seo prògram 55. This is programme 55, a' chiad phrògram anns a' cheathramh sreath, the first programme in the fourth series, and we're going to be talking about holidays. Glasgow has become quite a holiday destination in recent years, and we're going to be looking at some of its places of interest, like the Italian Centre here. First of all, though, look out for people's names. You'll hear Dòmhnall being called a Dhòmhnaill and Catrìona being called a Chatrìona, and more about the reasons for that later on. Seall na prìsean seo, tha iad cho saor. Tha iad saor gun teagamh. 69 airson a dhol dhan Spàinn. Abair bargan. Agus 89 airson a dhol dhan Eadailt, chan eil mi ga chreidsinn. Tha prìsean sgoinneil. Ach cha bu toil leamsa a dhol dhan Eadailt. Tha a h-uile rud cho daor. Càit am b' fheàrr leat a dhol, ma-thà, a Dhòmhnaill? B' fheàrr leamsa a dhol dhan Tuirc, a Chatrìona. Seall na prìsean. 109 airson a dhol ann agus air ais. Tha an Tuirc brèagha agus saor. Deagh luach an airgid ann. A bheil thu dha-rìribh airson a dhol dhan Tuirc, a Dhòmhnaill? Ò, tha, a Chatrìona. Uill, tha 's mise. A Chatrìona, used when addressing someone called Catrìona or Catherine. A Chatrìona. A Dhòmhnaill, used when addressing someone called Dòmhnall or Donald. A Dhòmhnaill. When addressing someone directly, the form of the person's name can change. That's how the names Hamish and Vary came into being in English. When addressing someone called Seumas, you would say a Sheumais. And when addressing someone called Mary, you would say a Mhàiri. Did you also notice the price mentioned? 69, 69 pounds. The word not, meaning pound or pounds, comes after fichead as opposed to at the end, as in 89, 89 pounds, and 109, 109 pounds. Gaelic counts in twenties rather than tens, so that you have 40, 40, 60, 60, 80, 80. Let's hear those numbers again. 69 airson a dhol dhan Spàinn. Abair bargan. Agus 89 airson a dhol dhan Eadailt, chan eil mi ga chreidsinn. Tha prìsean sgoinneil. Ach cha bu toil leamsa a dhol dhan Eadailt. Tha a h-uile rud cho daor. Càit am b' fheàrr leat a dhol, ma-thà, a Dhòmhnaill? B' fheàrr leamsa a dhol dhan Tuirc, a Chatrìona. Seall na prìsean. 109 airson a dhol ann agus air ais. Tha an Tuirc brèagha agus saor. Deagh luach an airgid ann. Let's have some more prices. You'll hear the travel agent say, "Fuirichibh dà dhiog," wait two ticks. Fuirichibh dà dhiog. And in the first scene, an Lùnastal is mentioned. August, an Lùnastal. Look out also for mìle, 1,000. Mìle. Now for those prices. Seo a-nis. An Spàinn anns an Lùnastal. Saoilidh mi gu bheil e daor. Uill, fuirichibh dà dhiog agus chì sinn. Ceart ma-thà. 200. 69 an duine. Agus 100. 25 airson clann. Tha sin nas saoire na bha mi an dùil. Agus faodaidh sibh am plèana fhaighinn à Glaschu. Chan fheum sibh a dhol sìos a Lunnainn. Bhiodh sin math. Bhiodh gun teagamh. Ceart ma-thà. Dè na bhiodh sin uile gu lèir? Fuirichibh dà dhiog. Bhiodh. 828 uile gu lèir. Uill, a ghràidh, dè do bheachd? Tha e caran daor, nach eil? Fuirichibh dà dhiog. Wait two ticks. Fuirichibh dà dhiog. 269. 269 pounds. 269. 125. 155 pounds. 125. 848 not. 848 pounds. 848 not. An duine. Each. An duine. Dà sheachdain anns a' Ghrèig ma-thà. Dè phrìs a bhiodh e? Fuirich dà dhiog. 385 not an duine airson dà sheachdain. Ò, mo chreach-sa thàinig, abair prìs. Agus a' chlann? Clann? 189 not an duine. Dè thuirt thu? 1168 not uile gu lèir. Ò, murt. Uill, a ghràidh, dè do bheachd? Bhiodh an Spàinn glè mhath. 385 not. 385 pounds. 385 not. 189 not. 189 pounds. 189 not. 1168 not. 1,168 pounds. 1168 not. Well, those prices certainly put a damper on that family's holiday plans. Perhaps they should just come to Glasgow instead. After all, we've got the weather. The prices showed again how Gaelic counts in twenties. 269 not, 269 pounds, and 149 not, 149 pounds. We also heard an duine, each. Let's hear those again. Ceart ma-thà. 269 not an duine, agus 145 not airson clann. Tha sin nas saoire na bha mi an dùil. Agus faodaidh sibh am plèana fhaighinn a Ghlaschu. Chan fheum sibh a dhol sìos a Lunnainn. Bhiodh sin math. Bhiodh gun teagamh. Ceart ma-thà. Dè na bhiodh sin uile gu lèir? Fuirich dà dhiog. Bhiodh e 848 not uile gu lèir. 385 not an duine airson dà sheachdain. Ò, mo chreach-sa thàinig, abair prìs. Agus a' chlann? Clann? 189 not an duine. Dè thuirt thu? 1168 not uile gu lèir. Ò, murt. Each week, we're going to be meeting someone who's learned Gaelic and who uses it in their daily life. And this week with me is Karen Matheson, Karen NicMhathain, the singer with the hugely successful group Capercaillie. Karen now lives in Glasgow, but she comes originally from Argyll. Hello, Karen, ciamar a tha thu? Tha gu math, Rhoda, tapadh leat. Nis, tha thusa a' fuireach ann an Glaschu, nach eil? Tha, ach rugadh mi ann an Taigh an Uillt, baile beag faisg air an Òban. 'S carson a dh'ionnsaich thu Gàidhlig? Uill, bha Gàidhlig aig mo mhàthair agus bha ùidh agam anns a' chànan. Glè mhath, tapadh leat, a Charen. 'S e do bheatha, Rhoda. Well, I'll leave Karen now to tell you a bit more about herself. Tapadh leat, a Charen. Is mise Karen Matheson, no Karen NicMhathain anns a' Ghàidhlig. Rugadh mi anns an Òban agus thogadh mi ann an Taigh an Uillt, baile beag faisg air an Òban ann an Earra-Ghàidheal. Tha mo mhàthair à Barraigh agus tha Gàidhlig aice, agus tha m' athair às an Eilean Sgitheanach. Mar sin, bha ùidh agamsa anns a' chànan. Bha mo sheanmhair a' fuireach còmhla rinn cuideachd agus bha Gàidhlig mhath aicese. Nuair a bha mi òg, bha mi tric ann am Barraigh. Chaidh mi dhan sgoil an Taigh an Uillt. Bha Gàidhlig aig an tidsear agus bha ùidh aice ann an ceòl. 'S e Mòrag Rob an t-ainm a bh' oirre. Bha òrain gu leòr aig mo mhàthair 's aig mo sheanmhair agus bhiodh m' athair a' cluich a' bhogsa. Thòisich Capercaillie ann an 1984, agus bha sinn a' cluich ceòl dannsa. 'S e ceòl Gàidhlig a b' fheàrr leinn, agus thòisich sinn ar ceòl is òrain a chur air clàr. Tha daoine ann an Alba a' gabhail ùidh ann an ceòl Gàidhlig a-nis. Beagan bhliadhnaichean air ais bha e seann-fhasanta, ach an-diugh tha mòran dhaoine measail air. Rinn sinn an ceòl airson a' phrògram Machair, agus tha tòrr dhaoine ag iarraidh an ceòl sin a cheannach. Tha mi pòsta aig Dòmhnall, a tha a' cluich keyboards ann an Capercaillie agus tha sinn a' fuireach ann an Glaschu. Fhuair mi cothrom pàirt a ghabhail ann am film mòr Hollywood an-uiridh. Bha iad ag iarraidh seinneadair Gàidhlig, agus sheinn mi Eilean Doinn Shiùbhlainn Leat. Mar sin, bidh daoine anns a h-uile h-àite anns an t-saoghal a' cluinntinn òran mu Ghàidhlig nuair a thèid iad a dh'fhaicinn Rob Roy. I'm not sure whether Karen Matheson would like to take part in the Eurovision Song Contest, but if she did, this is how she might hear bhòtaichean diùraidh na Frainge, the French jury's vote. 4 points. L'Islande, 4 points. Innis Tìle, 4 puingean. La Suisse, 5 points. La Suisse, 5 points. An Eilbheis, 5 puingean. Et enfin, la Norvège, 6 points. La Norvège, 6 points. An Nirribhidh, 6 puingean. Tapadh leibh, a Pharis. Merci, Paris. Uill, tha na bhòtaichean uile againn a-nis. Anns an treas àite, tha an t-Suain le 43 puing. Anns an dàrna àite, tha Èirinn le 46 puing. Ach anns a' chiad àite ann an Eurovision na bliadhna 1998, tha an Òlaind le 62 puing. There were some countries on the scoreboard whose names we didn't hear. Danmhairg. Danmhairg. An Ruis. An Ruis. A' Bheilg. A' Bheilg. An Fhraing. An Fhraing. A' Ghearmailt. A' Ghearmailt. An Ostair. An Ostair. Do you remember Catrìona and Dòmhnall? Well, they've booked a holiday in Turkey and they're getting Dòmhnall's things ready. Look out for words to do with clothes. They should be self-explanatory, but here they are so that you'll recognise them when you hear them. Lèine, briogais, seacaid, stocainnean, brògan agus drathais. Finally, Turcach is the Gaelic for Turkish. Lèine gheal, lèine dhearg, lèine ghorm. Trì lèintean, ceart. Briogais. Briogais. Seacaidean. Dà sheacaid. Seadh, brògan. Seadh. Stocainnean. Drathais. Tapadh leat. A-nis, an d' fhuair thu airgead Turcach fhathast? Fhuair an-diugh sa mhadainn. 500,000 lira. 500,000 lira eile. Sin e. Millean lira. Millean? Abair fortan, dè tha sin ann an notaichean? 20 not. Thalla. Sin an fhìrinn a th' agam. 'S e millean lira 20 not. Sin uile. A-nis, gheibh mise airgead Turcach a-màireach mus fhalbh sinn. Bidh sinn nar millionaires. Millean. A million. Millean. 6 millean lira 20 not. A million lira is worth 20 pounds. 6 millean lira 20 not. Bidh sinn nar millionaires. We'll be millionaires. Bidh sinn nar millionaires. I liked what was said towards the end there. Bidh sinn nar millionaires. We'll be millionaires. Èistidh sinn ri Dòmhnall agus Catrìona a-rithist. A-nis, an d' fhuair thu airgead Turcach fhathast? Fhuair an-diugh sa mhadainn. 500,000 lira. 500,000 lira eile. Sin e. Millean lira. Millean? Abair fortan, dè tha sin ann an notaichean? 20 not. Thalla. Sin an fhìrinn a th' agam. 'S e millean lira 20 not. Sin uile. Nis, gheibh mise airgead Turcach a-màireach mus fhalbh sinn. Bidh sinn nar millionaires. Seo Taigh-tasgaidh Kelvingrove. This is Kelvingrove Museum. Well, my journey through Glasgow is nearing its end, but our family of holidaymakers are just beginning theirs. B' fheàrr leamsa a bhith a' fuireach aig an taigh. A Mhamaidh, dè an uair a tha e? Chan eil fhios agam, chan eil ùidh agam. Mhìcheil, seall an rud a rinn thu. Tha mi duilich. Lèintean, briogaisean, brògan, seacaidean, a h-uile càil. Ist, ist. Thalla thusa, a ghràidh, agus suidh sìos. Och, fàg iad, gheibh mi fhìn iad. Thalla thusa is cuir na ticeadan air dòigh. Tha na ticeadan agad fhèin, a Sheònaid, a ghràidh. Chan eil, a Sheònaid. Dh'fhàg mise air a' bhòrd iad. Tha mi an dòchas gun do thog thu fhèin iad. Na can rium gu bheil iad aig an taigh air a' bhòrd. Ach uill, thuirt thu gum b' fheàrr leat a bhith a' fuireach aig an taigh co-dhiù. A Sheònaid. Seo iad. Na can rium. Don't tell me. Na can rium. Cuir na ticeadan air dòigh. Sort out the tickets. Cuir na ticeadan air dòigh. Who says holidays are relaxing? Fionnlagh's wife addressed him as Fhionnlaigh, the form you use when you're talking directly. And he called Seònaid, his wife, a Sheònaid. Nach èist sinn a-rithist? Lèintean, briogaisean, brògan, seacaidean, a h-uile càil. Ist, ist. Thalla thusa, a ghràidh, agus suidh sìos. Och, fàg iad, gheibh mi fhìn iad. Thalla thusa is cuir na ticeadan air dòigh. Tha na ticeadan agad fhèin, a Sheònaid, a ghràidh. Chan eil, a Sheònaid. Dh'fhàg mise air a' bhòrd iad. Tha mi an dòchas gun do thog thu fhèin iad. Na can rium gu bheil iad aig an taigh air a' bhòrd. Ach uill, thuirt thu gum b' fheàrr leat a bhith a' fuireach aig an taigh co-dhiù. A Sheònaid. Seo iad. Now for our drama serial Càirdeas. And when we saw them last, Kate and Murchadh had got to know one another, but Kate has been offered a job in Tiree, while Murchadh has just left there to work in Glasgow. And Iain and Anna had celebrated their engagement. Seo Càirdeas. Iain, fàilte. Tha mi uabhasach toilichte gu bheil thu seo. Uill, cha robh mi airson tighinn idir. Tha mi a' tuigsinn. A' chiad oidhche. Tha thu a' smaoineachadh gum bi e doirbh. A bheil mi ceart? Tha. Ciamar a tha fios agaibh? Sin mar a bha mi fhìn nuair a thòisich mi air Càirdeas. Agus cha robh e furasta. Carson a thàinig thu ma-thà? Thuirt Anna rium tighinn. Anna? Tha sinn a' dol a phòsadh. Glè mhath. Tha mi toilichte sin a chluinntinn. Mealaibh ur naidheachd. Thugainn. Trobhad a-steach. Gabhaidh sinn cupa cofaidh mus tòisich am fòn. A Mhurchaidh. Uill, faodaidh sinn a-steach. Faodaidh, faodaidh. An t-eagal orm nach bi mi a' dèanamh an rud ceart. Anns an obair seo, chan eil ceart is ceàrr ann. Èist riutha, Iain. Sin a tha iad ag iarraidh. Bha mi a' smaoineachadh gun robh càirdean aig a h-uile duine ann an Glaschu. Chan eil, Iain. Thàinig tòrr dhaoine a Ghlaschu airson obair. Tha cuimhne agamsa nuair a bha na Gàidheil a' fuireach ann am Partick, no ann an Kinning Park is Cardonald. Bha na h-eaglaisean làn, agus bha càirdean ann. Ach tha na Gàidheil a' fuireach anns gach pàirt dhen bhaile a-nise, is chan eil iad còmhla. Càit an tèid iad airson bruidhinn ri Gàidheil eile? Cha do smaoinich mi air sin. Chan eil duine ann a dh'èisteas riutha. Tha e duilich, nach eil? Faodaidh iad bruidhinn ri Càirdeas, agus feumaidh sinne èisteachd riutha. Ciamar a thòisich sibh fhèin air an obair seo? Uill, bha mi pòsta agus bha sinn a' fuireach a-muigh ann an Clarkston. Chaill mi mo bhean, agus cha robh càirdean agam. Agus bha mi gu math ìseal fad ùine mhòr. Agus thòisich mi air Càirdeas. Agus tha mi ag obair an seo on uair sin. Siuthad, Iain. 'S e obair-latha a' tòiseachadh. Ceart. Tìoraidh. A bheil e duilich nach do ghabh thu an obair ann an Tiriodh? Chan eil. Ach tha mi toilichte gu bheil mi an seo, far a bheil thusa. A bheil thu airson Tiriodh fhaicinn? Ò, tha. Uaireigin. Carson nach tèid sinn ann an ath-sheachdain, ma-thà? An ath-sheachdain? Chan urrainn dhuinn, bidh thusa ag obair anns a' gharaids. Faodaidh mi saor-làithean a ghabhail. Chan eil mi cinnteach. B' àill leibh? Tha mi an dòchas gum bi. Ò, tapadh leibh. Tapadh leibh. Oidhche mhath ma-thà. Bha siud uabhasach. Ciamar? Cha robh fios agam dè bha mi a' dèanamh. Bha am boireannach ag òl agus cha do rinn mise feum sam bith. Tha mi a' falbh dhachaigh. Chan eil. Rinn thu glè mhath, Iain. Dh'èist thu ris a' bhoireannach agus sin a bha i ag iarraidh. Rinn thu math, a bhalaich. Chan eil thu a' falbh dhachaigh idir. Chan eil an oidhche seachad fhathast. Saoil dè thachras an ath-sheachdain? Uill, sin e bhuamsa. An ath thuras bidh mi ann an Obar Dheathain. Next time, I'm going to be in Aberdeen and we'll be finding out how to arrange a party. We'll also be meeting some more people who are speaking our language, a' bruidhinn ar cànan. Mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to a Chatrìona, a Chatrìona, a Dhòmhnaill, a Dhòmhnaill. Fuirichibh dà dhiog, fuirichibh dà dhiog. 1168. 1168. Na can rium, na can rium. Cuir na ticeadan air dòigh. Cuir na ticeadan air dòigh.